mātou te whaia. Lo mātou ali I mari whaola o mātou ole mawala awai. Amen. Tātou vivi'i atu I le atua I le pese o Manuia. Whaitawina o awhionga pa ia le atua. Whawhatai sua tautolo. We'll soon read the English version. He represents the Sunday school and also the youth. The ngana whasa moa. O lea whaitawina lea le wharitua. Ia soli ulale sua. Whawhafunga maia. I le whaitawina o awhionga pa ia le atua. The book of Revelation 21, verse 1 to 5. Let us hear the reading of his word. Then I saw a new heaven and a new earth. For the first heaven and the new earth had passed away, and there was no longer any sea. I saw the holy city, the new Jerusalem, coming down out of heaven from God, prepared as a bride beautifully dressed for her husband. And I heard a loud voice from the throne saying, Look, God's dwelling place is now among the people, and he will dwell with them. They will be his people, and God himself will be with them and be their God. He will wipe every tear from their eyes. There will be no more death or mourning or crying or pain. For the old order of things has passed away. He who was seated on the throne said, I am making everything new. Then he said, Write this down, for these words are trustworthy and true. May the Lord bless the reading of the Bible. Amen. Tus fai tau nei tai au, le a maumaila le whaalinga, ma ta upe luas fu matasi, fai upu mua se iau o le fai upe lima. Whaafonga mai e fai tau wina o na awhionga pa ia.
O nā ui loa leo le langi fōu ma le lalo langi fōu. A wā uma vai atu le urua i langi ma le urua i lalo langi. Ua le ai fōu e se toe sami. Na oi loa fōu i le aipa ia. O Jerusalema fōu, wā lui fōu mai le atua i le langi. Ua saunia pei o se whaanofo tani. Ua teu wina mō lana tani. Na o whaalongo fōu i le leo tele mai le langi. Ua whaapea mai. Whauta, ua iai lea fio anga o le atua whaatasi matangata. E mau fo i o ia mai lātou. E whai fo i lātou mona nu. E iate i lātou le atua lava. E solo e sea fo i le atua loi mata uma i o lātou mata. E le ai fo i te toi oti. Po se whaanoa noa. Po se aue, e le ai fo i te toi pua ngā. A wā o mawai atu mea mua. O feta lai mai fo i le eti e ti e le no foari. Whaauta o te whaia ia fo mea o malava. Feta lai mai foi o ia te au. Ia e tusi a wā upu nei e moni ma le wha maoni ia. Wha manuia mai le atua le whai tauina o nā whionga pa ia. Amen. O le launga i le suafa pa ia o le atua le tamā. O le atua le alo, ma le atua le ngang sa. O Ioane, o Potamo, o ia leo le tasi o whaiwhi au sanga lua i le tasi vaenga o le ai, po le motu o whaingoina o Mitirani. Ina ia, wha o mai ai o le whiau o le tala le lei. O Ioane lava lea, a o ngā lue pe o ia te tonu i Mitirani. O lo iei lava le ngā ruenga le atua, sa wha fōwi nai o le toi wa ai le tepa taulai, ia Yesu malona finangalo. O Ioane foi lea wa tā ua, o le ualo whaina. O le whaalinga le nā Yesu Keriso, le alo o le atua. O se upu whaale nganga, e tā o soi nai le whiau o ngā ruenga o nuu a inga, o mālo o te tasi, a wāle nei vai a se fōu. Whe mai o le matua, toe foa ma toe wha atoa e le atua. O upu e whai le ngā kle whale, ele ei se whaiva e asa ma se mau. O le a whai le poto le tau tai mata pala, e ma whai lava o na le atoa oi o lona waa. O se ngana e whatau waa e wha matala ai o le tangata le atoa toa. Peitai, wana o le atua lava e atoa iai o mea umalava. Matango fie foi o le tala i le foafoanga. Na whai e le atua o mea uma. O le tala ua malama ma whaalongo iai o le tō tele o tangata. Le tala o le malama o le atua. Le la o lona nganga. Le fina ngalo alofa o le atua. Ia manuia ma fia le ola o le tangata. Na whaia i lona whatusa. Ai ua whamanatu mai e Ioane i le tusi a whaalinga e whapea. E toe foa ma toe wha atoa e le atua o ana ngā luenga ua sasi ma ua pa'u talu ai o leo langa o le tangata. Le urua i alofa lea o le atua na ui mai i le ulua i tangata na ia whaia. Wa ia manatu se i toe whaatu le tangata ua pa'u. Se i toe whaatu o le tangata ua toi lalo. Se i toe whae aina na leanga. Se i toe wha le lei na matanga. Se i toe wha matangofie na malaya. Se i toe wha o laina ma lavea ina. O le atua e tu mau pe lava le whatutalina o lo nā alofa. E mausali whai o le taofi o le anga le lei. A wao le alofa o le atua e whanau mai lo tā tangata. Wa mai au no fiofi ma wha lava ai o i tā ua.
O le ata le nā na iloa Ioane le so pele. Wa wai o ie te tonu o le motu o Pātamo. Lea o lo whai mai ai le whai upu mua mua e whapea. O nā wilo lea o le langi fau ma le laro langi fau. A wā ua mawai atu le uru ai langi. Ma le lalo langi ua le ai foi se toe sami. O le sami e wha matalaina le ngangana wha afle nganga. O le no foanga lea o le manu ai. E matau tia le matanga. E ino sia. Toi maua ai foi ma le oti. A pa u iai o le tangata. E le mawhai e le tangata o na ia toi au mai o ia mai te tonu o le vanu le loto. Vanga na ai le toi wha atu atoa. Ma le toi wha atoa le atua ia te oe maa. O le ata le nā o le langi ma le lalo langi fau. Pei wawa ai o Ioane ai tusa foi ma le mole mau Ioane whai mai. Na ia i loa le a aipa ia. O Jerusalema fau na rifo mai. O le ata moni lea o le toe wha atoa le atua. Leo awina to tasi o Yesu Keriso. Aua ne i whano o e mau le tai au nei. O le wha atoa wa awina mai e mau wha tasi matangata. E whai i tātou mō na nu. O le wha atoa e mamai le ai o se pōnā. A wha atoa i le tangata tuai. Toi wha fowina. A toi wha atoa i le tangata tauaso. E pupula o na mata. A wha atoa i le tangata tatuli. E toi wha longo talinga. Ai whape nā le tangata pipili. E toi savali. E o lava i le tangata ua oti e toi o la mai. Toi foa ma le wha atoa le nā le tua. E hafua mai ia Yesu Keriso. Lo nā alo pele tō tasi. Ia toi wha ngā iai lo tātou wola wha atua tua. I lona wha mā whana mai. E ao na toi a fua o lo tātou wolanga tuai. E a vea mō langa fau. Wha a vai i le tua. Samoai. Ia toi sa saa le whawhau. Ma toi ti mata le upenga. O tātou o langa matanga. E whai mau langa matanga o fie. Toi whai ma se amatanga fau. Ai whatau tua ina le tua ilo nā lofa maronanga le lei. O ia mai lava i le amatanga se uatu le ngā taanga. E le toi mana o mia la e le tangata o le maramalama o le la ma le masina. E nofo ai i le nuu a to whai nei le tua. E susulu ai o le mamalu o le tua. O ina e teu ai ma wha ato o toa e le tua. O lana atalii, o lona afafine, o lona nuu, o lona e kalesia, ma lona malo. Le tangata ua wha mautu ia Yesu Keriso. Ua vea lea fo i le manu ma wha le wha fio ai i le tua. Ua fio mai Yesu Keriso. Lea wa vea o ia ma mori mau ma fautua. Mo oe mau i lo tā uane yola. Fauta, o ia te o tau iaso malava. E o lava i le ngā taanga o le lalo langi. O te whaatasi ma oe i le langi e whaavavau. O lana fautua lea ma lana whaamanatu. I lona au so. Pe a whaia fo e o tau o se ngā luenga. E le a ula o tau tua pe a o le whaatasi ma o tau. Le atunu pele i le nganga Samoa. Au e sau ni atu i au ma ngā ruenga o le nei vai asa fau. Le aso ma whaia i le tua tātou te oli ma fia i ai. O a ni fi tā. O a fo i ni whainga tā. O a ni pua ngā. O a ni wha le tonu. O le aso ana nafi ma le taimi o mawai. O a fo i ese e sanga i te tonu o ainga. I ave ese mai i tātou e tusa ma le whina ngalo le tua. Tātou tu mau i le tua.
Nā te sila fia I tātou I o tātou loto taito tas. Ia manu malo pea le whiau o le nei aso na mamori mai e Ioane e tusa malona iloa. Toe foa ma toe wha atoa toa e le atua o mea o malava. Pe o lao le apostolo, whata whea o mea o atua nai, a wā ua fau le tangata tuai. Wha mai kore nito, e lua ora no matao pe lima ra whai pa se folu marfitu. O le nei, a whai o ia ke riso se tasi. O le tangata whauia, ua mawai mea tuai whauta, ua whaafauina mea uma. Le tangata whau lea, e fua tele mai I fua le lei, I lona lava tau, po o lona lava ola. O le mea le tau, o na tātou whai ai, o le whaangalo ngalo lo tātou tuanai. A tātou tepa tau lai I le lumanai. O wai tu tusa mai lava I le atua I le aso na nafi, o le so mā tai au. O le lofa tu noa o le atua I le mawhai o na tea ese mai maoe. Recreated and completed by God. John's revelation is not that easy. When time comes, he was looking through all the words that according to his writing. Sometimes his mind was going to the guessing mode. But the demands that he made of intelligence and imagination are well rewarded. For in keeping company with John, our worship of God will allow us to praise him clearly because we are complete and recreated once again in Christ himself. The Psalm 1 Proverbs help us to realize that we are human. We are not fully complete. As much as we try to serve whatever is subject to us for that very moment, even the serving of our whole hearts, but we still need help, support, and encouragement. We still need somebody that can lead us to the right way to where we're supposed to go. And sometimes we rely on a GPS in our mind, but our mind sometimes can lead us into destructions. We don't know it all. Sometimes the navigator we think is wise, but can also be wrong in our own merit. Sometimes we just need to adjust a little bit of support and help to complete and to do better again. So today, I would like to share with you what God has been done in your life. What is God doing in your life today? He restored and He recreated and completed your life through Jesus Christ Himself. Today, we are called as fishermen of the Cosmos. You are the fishermen of the gospel. Afraid not when you miscounted every step according to your journey. God reconciled the world to Himself through Jesus Christ, His beloved Son. Whatever was wrong in the past, in your lifetime, God recreated and completed and fulfilled what is missing and lost during a time in your lives. The story of creation reminds us how God loves us, how He first loved us. He created everything so we can inherit the happiness and maintain a relationship with Him. Then, one day, the fall of man, and here we are. Now we're living in a fallen world, but God Himself again knew exactly what's going to happen. So therefore, the John 3:16, He says, God so loved the world that He gave His one and only Son, that whoever should believe in Him shall not perish, have everlasting life. God loves you. You are the world. He sent Jesus to die on the cross for all the wrongdoings of our lives in the past and now and the next day. Life is challenging sometimes. Your mind is confused, knowing where to look and where to go. All these things are in a place not to harm you,
but trust in God that will find a way to save you away from all these troubles. John witnessed something that is very, very profound in our lives. For all the old things are gone, but new things are happening. God recreated a new life for all of us to live in. Even the sea is gone. The place where the enemy sits. The place where all the death, sin, and all the bad habits on this earth. Our text today reminds us God renews our lives daily. The old is past and we are in the new. He says, I saw heaven is open, which means this is the new heaven and new life begins. See for the entire full family. The Lord is with you. Whatever has gone wrong, whatever is not right with you now, make things right with Christ. He's the only one He can restore, recreate it, and reform whatever is wrong now. Everything is new. According to the Bible says, so if anyone's in Christ, there is a new creation. Everything old has passed away. Let it go. Don't worry about it. All those things, it's not good for us to keep. And also He says, see, everything has come new. It's your new life. Christ Himself came to die on the cross for you. This means everyone who belongs to Christ has become a new person. New relationship, new family, new church, new government under God. Have you decided to make Christ as your Lord and Savior yet? Are you tired of living in the old life? Are you still wrestling with God? Jesus was born on this earth to give us that life. And that life is everlasting life. If we confess our sins, He who is faithful and just will forgive all of our sins and unrighteousness. Allow God to be the God of our lives. May the Lord bless you in the name of Jesus. Amen. Tātou vivi'i atu I le atua I le vi'iga o Manuia. Yesu
tonu le ua tātou anga i mai le whaiwina o le tātou tāpuinga. O le atu nanga whaatai Samoa, i lātou fu i sa whai ona tāpua i whaatasi ia ma le tātou whainga lotu le nei aso. Vi'i'a le anga le leiro tātou matai sili, ia o lea sa tātou malanga mai lava i le amatanga o le nei vai aso, ma le amatanga o le nei masina, tau mate le ete, pe tātou te au lia o le nei tūlā. Nea ua mai a tātou tāpua inga ma le whainga lotu. Vi'i'a le anga le leiro tātou matai. O a mea tātou te whaia, e tātou te whaia ina ia vi'i'a ai i lo tātou matai sili. Whaaftai i lo mafuta mai. Samoa, i lātou sa tāpua i whaatasi mai mātou le nei aso. Ia o le vi'inga ia fo'i i le na whaia i tātou. Mo le atfoi langa whaaftai i lau sunga i le whai whiau. Ta muelu, alpopo, tua vau mata wheo. Ia e tusa o le tā penanga. O le upu o ta pena ina le lei o le upu o le atua. Ia ele ngata ia i tātou nei. Ia a o le kelope o lo mawhai o na maua mai a wanoa tātou te whai tāpo inga whaatasi. Ia whaatumu pēr le atua le utu. Ia ua lava le ngā luenga whaaleanganga. Ia o me Vi'i'a i tātou matai. Whaaftai i le soifua ta pena. Ia ma le ia nganga e whaamau popo i le whiau mana ngā luenga o tātou atua. E whaaftai foi i ui ono tātou leo whaatasi. Ia ma le sunga le presidente se pulona tanuasa. O le au whai ngā luenga tatofia le atua o lo o to ai mai tono le nei ala leo e tautua Samoa e ala i le a o ina o lana upu io so se mata upu ese ia whaaftai le atua o no lo latu soifua o foina io e tautua ai Samoa i so se vaenga whaalitino, whaasare mausau, whaaleanganga ia e pio whaamui lava na o le nei au aunanga au auna Samoa ma le larolangi i mea lofa le atua ua tuina mai ia i tātou. Ia ngā lelei mai lau fio i le nei aso, tatoe i tūlao tatoe o lo waso pa ia whapefoi o nā ngā lelei Samoa, a o anga i atu i le nāwa i aso o whaamalu mai whiau mga luenga ia whamanuia le atua i o tau tiu te mawhaiwa. Ia whamanuia foi le atua i nisi o le whanau o le atu i foi atu le meo lo nofo mau ai, ta i atu, lo lātou ola, mamawala, pi tia lo wanga lelei. Ia, whapena fo i le atua i nisi o whanau o mafuta nei. Ia, lau sunga le whawhengainga, lau sunga le whaiwheau a Samuelu. Ia, whapena fo i ona uma taimi o tamaiti. O taimi ua vea matanga tamatua e pei o la paulo. Ia, ta pena sanga iane ai o le tai. Ia, tautua le finangalo le atua ia airline i le saili ia na fionga ia malana upu ia Manuia tere o Samoa soifua mai Manuia. Tātou whai u le talo. Whaftai le tualo mātou tamā. Wa ta oto atu i la ua whio le ngilo mātou nei saunenga. Whaftai le au whai ngā ruenga o le nei aso. Mai lava i le au ngā sā ma le au talavau se ia pā ia le lo tele o tonu lau e ka le sia. Whaftai lo walofa ia te i mātou. Whangai na pēo lātou leo. A wāre whai tauina ma le Vivi'i e tu mau mai pēa ia te i mātou. Nei se ia o atu i le whaavavau. Whaavavau lava. Amene.